Hello, tuni Kuki Channel ve jouse ka nam mite ho, nabon uvin lem nahi kit uvin. Tuni a hi corona natna ho a kona iti kiven doh ding ham ti chu ana sei u hitin. Hichea hi vaccine kikap khel khel a hi dam thei ahi pon, vaccine kikap ho jong hiti chun corona jong vei kit thei ahiuvin. Ahinla vaccine kikap le kikap lou ho vei dan chu kihet ahin, akikap ho chu neokhat protection um ahin ti chu hospital chan lhung jeng louva, khuti tah a genthei lou ahiuvin. Ahinla akikap lou ho loi jong i vei khah ta ahile, iti kiven doh ding ham ti chu point gup ma hilchetna i hin nei diu ahin, hiche topic a i hin lut masang uvin, hiche channel ngailu a subscribe ina bolpeh ho nabon uva nachung uvin ka kipana ka hin phong kit in, aban le tu chunga share ina ha bolpeh pen kei Khongsai ama hin group jat chom chom a jong ana post in kana ve le in ken jong min itobanga comment abol ham ti ho jong hi kana ve thouvin, ahinle ahoi lheh jengin comment jong atam lheh jengin, hijeh a chu ama chunga jong hi adehsetna kipah thu i ga sei u hintin, chule comment na amasapen jing ti chu comment, first comment jing kei, hapta masa sunga chu Monday ni a chu i phon diu ahin ahinla, ana kiphon man lou jeh a chu tuni a hi kan seidoh ahin, ama chu ahile Pi Len Khong Kelong ahin. Ama jong hi aphat chenga video hung ki upload cheng le amasapen a ana panga fel mama jeng i channel u ana ngailu mama ahi ti jong chu het diuva kan phondoh hintin. Aban kit le hiche channel a hi het them diu khat chu video hung kisem teng le hoitah a veu hitin aban le comment bol kit u hitin. Huchi hilouvin vet masang sanga comment in kibol doh jeng jiuvin ahinla, akhoh deh pon comment i bol uva i hung attend u jong chu akhoh deh pon ahinla, ka ga seinom khat chu ahile comment bol chu ase poi, ase tina hilouvin, thu nendoh ho khu a video a khu kisei ji ahin ahinla nendoh teng u le hoitah a nana vet lou ham ti nom um leu jin hijeh a chu hoitah a ana ve jiuvin lang aban le thu nendoh diu jong le endong jiuvin ti jong chu avel a kan seinom ahin hiche channel a comment nan bol teng u le 100 chan khu hoitah a ka ngah a, mi 100 in comment abol tokah a khu reply ka bol ji ahin ahinla, itiham khat na 100 chunglang ahung hi ahilou le nikhat nini jou langa comment nan bol ho khu kana mu kha lou jong um ji ahin ajeh chu khenkhat in hiche ka comment in nen donbut poi hiche chu, ka number ka pe in ti ho jong na um jiuvin. Hiche chu ana kimu kha lou ji ahi jo in, nangho reply hung kibol nom lou ji ahi pon, ahung gei teng le ana kimu lou ahi ti chu i het them ding uva kan sei masat hintin tu hin, i topic uva ana lut kit tau hitin. Corona a kona iti kiven doh ding ham ti chu ana sei u hitin. Hiche corona hi khuti tah a virus tahtah jong ahi pon ti thei ahi. Virus ahi poi ti a sei ho loi jong chu dih tho ahi. Ajeh chu virus iti teng le antivirus bei a chu kidamdoh thei lou ahin ahinla tua mi ho kijen dan le gam dang dang hon report an pe dan ho hi ahile chun tua eiho malaria, bacteria ti ho i vei tobang uva hi, hiche jong hi, hiche tobang natna diseases mai mai ahi ti a jong chu phondohna jat chom chom jong ana nei uvin. Ahinla amin ana kivo masapen chu ahile coronavirus kiti jeh a chu virus a kihe ahin. Virus kiti chu nasa mong mong ahin, antivirus bei a kidam thei lou ahin. Hijongle tu chunga corona hi ahile chun hiche virus tahtah ahi pon natna mai mai ahin, quarantine a um ho avei a kijen ho jong khu paracetamol ho po aneh sah uva hita chu ajen u ahin. Ahinla tuni a hi point by point a hoitah a hin sei u hitin iti kiven doh ding ham ti chu i hin sei diu ahin. Hiche masanga jong chu ga het them dinga chu question nendoh ho chu ga sei kit leng. Agai ho ahilou le naovop ho, naonei hon hiche lou hi kikap thei ham ti nen dong uvin. Hiche hi kikap thei ahi. Ahinla, na kikap masangin doctor ho dong phot nin lang hoitah a, hita chu na doh chen teng le amahon kikap thei ahi tile na kikap ding ahi. Itiham khat na nang, corona navei ta a, nacha chu avei nailou va ahile, hiche jong chu noitui peh lou jeng ding ahipon, noitui chu hoitah a peh ding ahi, ajeh chu naosen ho hin noitui achep teng uleh, athisan uva hi hiche virus, antivirus ti ding ahitan, antivirus, hiche natna toh, kidel pen thisan khu hat ji ahin, ahinla, noi nachepsah lou va ahile chun, amaho jong natna chun nomtah a attack abol thei ahin, hijeh a chu kichat ding ahipon, noi a kona kipeson theilou ahi ti jong chu, iga hetthem ding uva tuni a hi ihin sei u hintin, aban le tua hi a point khatna ana cheu hitin. Iti hiche corona a patna hi ikiven doh thei diu ham ti chu ana sei u hitin. Hiche corona hi, iti kihet ding ham akivei le akivei lou ti loi jong na um kit uvin. Hichea chu nangin nakiginmo a, nakhosi aphat theilou va, nakikhu jing kei ahile chun, aphapen chu midang ho toh, na inko ho toh jong kiha nei dan lang, aban le, amasapen a chu mask nakitom ding ahi. Mask nakitom ding, sanitizer ho, thil nakhoi masanga chu sanitizer ho, hoitah a najah ding ahi. Aban le, hiche sanitizer ho hi abuh khat kichoh a, in a jong hi koi ding. Kholai a iga potdoh ahile, ihung lhun phat le ikhut sop ma, hichea chu jah jing kei ding ahi, khat hi kikoi jing ding ahi ti jong chu, ihin kihetsah u hintin, aban le mask chungchang a hi, mask jong hi hoitah a, tuni najah chu, nilhum kei najah ahile, sop in lang jing le athah khat jang kit in lang, aban le hiche chu nilhah le sop kit in lang, nia najah pa chu, najah kit ding hita a chu, nakhel lou va ahile chun, mask a jong hi, nichenga najah a, sop lou beh a nakibu jing ahile chun, mask kitoh lou ho sanga a danger joh dan chu, nasa ahin, tua hi eihon mask ikitom uvin nilhah a khu iga mo koi lhah uvin. Ahivanga chu imacha kimu lou ahi, microscope ma ivet teng le, ichitna ho ahilou le, ichil a kona, thil ana pot ho khu nentah ahin, hiche anetna ho khu, ajinga chu iga kitoh kit na ahile chun, ei dinga chu natna ahi jeng ahin. Hiche chu, hoitah a nangin nasop theng jinga, nakhel jing lou va ahile chun, nanga kon, mask kitom lou ho sanga chu nang chu naha vei joh ding ahi. Aban kit teng le hiche mask hi, bazar a kijoh ho sanga khu, bazar a kijoh ho ti chu China a kona hung mask a eng ho, tua doctor hon akitoh ho khu, chu khu, eiho civil mi hon ikitoh lou diu ahi. Ajeh chu doctor ho khun khatvei akitom uva, alahdoh u le apaimang uva, athah khat kitom kit jiu ahin. Ahinla eiho, in a um ho chun, khat inei ahile chun ani ani a hita chu hapta khat hapta ni lang kimang ahin. Hijeh a chu sop jiji ngai ahi jeh a chu hiche khu ijah lou diu, hiche sanga chu, tua eihon in a kisem thu ho, pon a kikhui ho, hiche joh hi protect hoi jo ahi ti jong chu ihet diuva iga sei thei u hintin, tuhin a point nina a chu ipi bol ding ham iti ahile, tuisa steam bol ding ahi. Steam jong hi tulai a manlhom chacha a tuisa steam bolna ho jong aumin, jani jathum a jong ga kichoh thei ahin. Hiche ho chu nanei lou va hijongle in a hi tui na om sova, tui ahung sova, a vapor ti chu tui hu ahung pot ding le khun pon khat hi dekot in lang, kikhu khum in lang hichea khu nangin, hiche lai a lim a jong kan vetsah in, hi, ahu khu na kilhutsah ding ahi. Hiche hi pungkah khat ahilou ahile, pungkah khat asot behseh nati ahile, 30 minute vel hi, hitia hi tui hu a na ki steam ding ahi. Na ki steam lou ahile chun nang dinga jong hung boi thei ahi jeh a chu. Hichea hi, kivenna apha pen chu hiche steaming hi ahin, tuisa a kilhutsah ding. Aban le i nah hihen lang i kam a ahung pot jouse chu nungval lut lou ding, setlhah jeng ding, hita chu kilhutsah ding ahi ti chu a point nina a ga sei u hintin, aban kit teng le athumna a chu ipi ham iti ahile, tuisa don jing ding ahi. Nikhat na hi nga vei gup vei vel hi tuisa hi don ngai ahi. Jingkah nilhah a hi tuisa don jing ding ahin, i inkote, i nao, i nu, i pa, abona hi tuisa donsah ding, aban le hiche hi atam thei pena don ding ahi. Itiham khat na nangin tuisa seh seh chu adon hah e nati ahile, chini ho tong nakihel thei ahin, chache ho jong nahel thei, ahilouleh coffee toh jong nakihel thei, hitia chu nadon ding ahivanga tui chu asat ngai ahi, ti jong chu hetthem diuva kahin sei hintin, tulai chapang ho chun tuisa dulou tampi aum uvin, amaho jong hi hoitah a hilchetna, amaho jong hin tuisa adon cheng uleh tuisa donsah ding ahi, ti jong chu gasei thei u hintin, hiche tuisa jong hi hoitah a sosah ding ahi. Khatvei nivei ahung sat nai le mo don jeng ding hilouvin, hoitah a sosah a, aha so tenteng le hichea chu don bep ding ahi ti jong chu iga sei thei u hintin. Tuhin a point lina a hung kit u hitin. Point lina a hi ipi kit tam ti ahile, ina imo touva, itahsa ho hi, imo imut teng le blood circulation hi ahat ji poi, hijeh a chu ina lockdown a kium henlang ahilouva ahile, quarantine a kium jongle, kimo um ji ahin, mo um a, mo touva TV vet sanga chu, insung cha hijongle, pon ham khat hi lhonga hi pha a, hitia chu exercise bol ding, itahsa hi suhsat jing ding, hiche ho a kona jong hi corona gamcheng kithat thei ahi ti jong chu iga het thei diuva kahin jaosah ahin, hiche exercise hi China te hin masanga amaho corona ana vei tilouva jong chu mi hin corona akivei ta ahile, tia chu alungneo uva, akingaito to nauva hi corona hin atahsa hi aha attack deu deu ahin. Hijeh a chu corona a attack theilouna dinga chu athanopna diu aseipeh uva, exercise abolpeh uva, anuisah uva ahile hichea kona chu mi tampi recover hung kibol doh ahin. Hiche tobang hi hoitah a ibol uva ahile, eiho jong vaccine kikap hih jongle, corona natna chu nomtah a ijo thei u ahi ti jong chu ihetthem diuva exercise bol ding, itahsa suhsat jing ding ti chu ihin sei u ahin, aban kitna point a hiche kit leu hen, point ngana a chu khutsilna, khutsil ti chu khut sop ding ahi. Khut isop teng le akhen khat chun sabon ga kinu meimei a, ga kinoi meimei a, kisop lhai jeng. Isop lhah teng jongle running water ti chu tui a hoitah a ikhut hi kisop lheng lou. Bucket na tui kikoi a, bucket na chu hitia chu kideh a, kiladoh jeng tobanga khu kisop ji ahin, hitia khu sop lou ding ahin, ikhut isil a, sabon inu a, isop teng le hin, tui khu sun ding, aban le atui khu pai ding ahi. Hiche atui a long, isop nasa tui ho khu tohkhah kit talou ding. Akhuti ahile chun virus ana um kha a, hoitah a nakhut nasop ma ahile, hichea kona jong chu potdoh thei ahin, kholai ham, bazar ham, naga potna thil ho naga khoi le a, ina nahung lut le, nahung lut lut le, amasapen a nakhut nasop ding, hoitah a, aning akah ho hi sop ding, ichate hihenlang, inute hijongle, kholai a gapot uva ahile, in ahung lut tauva ahile, akhut akeng hoitah a asil diu, aban le sanitizer nu ding ahi. Hiche sanitizer hi hoitah a inu kit louva ahile chun boi um ahin. Tua hi a point gupna chu kahin sei ahitan, a point kahin sei poi. Agupna a chu sanitizer hoitah a nu ding ahi. Khutsil jou a chu hitia chu mo thih a, mo um kit lou ding ahin, khut nathih jou teng le sanitizer chu nakilah ding, hoitah a nakhut chu sabon a nanu banga chu, abon a, aning akah, nakhut jung kikah ho jong hi, hoitah a sanitizer nakibol ding, sanitizer nanu ding, nanu jou teng le nanop nop insunga chu nakhoi thei ahitai. Akhuti louva ahile chun in khat na nagache ahiloule, avei khat nagakhoi kha a, ahile, na insung mi nanga ding sehseh hilouva, na insung mi jouse dinga chu, nangin thil phalou ti chu danger tah khat nan polut ahin, natna len tah khat nan polut ding ahi jeh a chu, nahung lutlut nahile, nakhut hoitah a nasil ding, aban le sanitizer hoitah a nakibol ding ahi ti chu, tunia corona a kona iti kivendoh ding ham ti iga sei u. A point hicheng chu ahin, amasapen a chu recap dan deuvin halkhat hin vel sei kit ing katin. Mask le sanitizer hi in a hoitah a kikoi ding ahi. Anina a chu steaming tuisa hip ding ahi. Athumna a chu tuisa ha don ding. Nikhat na nga vei gup vei cheng don chu apha e ti chu ahin. Alina a chu ahile exercise bol ding. Angana a chu ahile khut hoitah a sil ding. Agupna a chu sanitizer hoitah a nu ding khut sil jou le ti chu ahin. Hiche mi jousen het mai thei u ahin. Ahinla, nanahsah lou mai thei u ahin. Hiche hi China te secret ahin, ti chu China te thuguh ahin. China ten iti akiven u ham tile, hita chu kiveng uva, tuchan a hi amaho gam a hi natna hi um behseh lou hi, a insunga mi khat ahung dammo ta ahile, insunga chu ahen chah uva, hiche ho sese a chu treatment apeh uva ahile, achang chang le iti ham khat na ati ahung hahsat na ahile chun, paracetamol ho apeh uva, exercise ho abolsah uva, thanop nopna ding abolpeh u le, chomlou kah a ni sagi sunga recover kibol jeng thei chu. Ahivanga eiho gam a chu khuti talou, damdoi neh khelkhel ding, damdoi a kona dam ding igot jiu le, hichea kona chu boi um ahin. Hiche sanga jong chu danger jo chu positive ihung hita ahi jongle imacha kichat lou ding ahi, tua nalunggel banga hi, nagel a nakipah jing a, nathanop jing ahile chun corona chun natha jou lou ding ahi. Ahinla, iti ham khat na positive kahitai tia nakimo ngaiset jing a namo tou ahile chun, hichea kona chun nanatna chu hung hat cheh cheh ding, aban le nangin nadou jou lou ding ahi ti chu ahin, hijeh a chu China te ki treatment dan chu hiche tobang chu ahi tia kahin sei ahin, tua jong hi Switzerland a jong hi, hiche tobanga chu abol uva, corona khatcha jong case anei talou Switzerland a jong hi. Hichea jong khu a president nu khu mipil hija. Chapang cha khu, vannoi leiset na president lah a jong achapang pen ahin, ahinla, lekha thep jeh apil jeh a khu agamsung khu hoitah a vettup thei ahin, aman jong ana share ahin hiche hi. Hijeh a chu tunia eiho nam sunga jong hi hoitah a corona a kona nomtah a corona natna ijo theina ding uva chu tuni hiche Kuki channel mangcha a hi kahin sei ahin, kei chu doctor kahin ahilouleh hetna jat chom chom kanei in kahin sei e tina hilouvin, ihet khat nu chu inam sunga dinga phachom ahile tia chu kahin sei ahin. Kasei hi naman uva, natahsan uva, nabol uva ahile chun nangho dinga jong phatchomna hiding ahi tia chu tunia corona natna a kona iti kiven ding ham ti isei theinau hiche chan chu hitante, kakipah e.